Cześć, tutaj Michalina i szujemy dzisiaj sukienkę. Dzisiaj czeka mnie naprawdę kreatywny projekt, bo sama spróbuję narysować wykrój do sukienki, którą znalazłam w internecie. Sukienkę znalazłam na Pinterestie, szukając inspiracji do uszycia sukienki na święta, do założenia na Wigilię albo na jakiś obiad rodzinny. Sukienka jest z sieciówki Cider. Nie wiem za dużo nic o tej sieciówce. Nie wiem, czy to jest coś w rodzaju Shein, czy gorzej, czy lepiej. Nieistotne. I tak spróbuję ją uszyć sama. Sukienka jest z weluru, ma fajny krój. Ten krój bardzo mi przypomina sukienkę, którą już wyrysowałam wcześniej. To była ta sukienka cięta ze skosu. Ta oczywiście nie będzie cięta ze skosu, bo nie potrzebuję tego totalnie. Materiał, który zaraz Wam pokażę, i tak jest rozciągliwy, a sukienka i tak będzie miała zamek z tyłu. Jeżeli chodzi o przód sukienki, to co widać, to na pewno talia baskijska, czyli przedłużona talia zakończona w trójkąt. Jest to bardzo modne ostatnio i chciałam sobie, nie ukrywam, taką sukienkę uszyć. Na pewno tutaj te elementy z przodu na biuście są bardzo pomarszczone, więc będę musiała wyciąć sporo dłuższy kawałek materiału, żeby to wszystko ładnie pomarszczyć. Sukienka ma rękawy. Akurat tutaj wykorzystam wykrój rękawa, który mam z innego wykroju, tylko w odpowiedni sposób go dostosuję, żeby te rękawy były takie dzwonowate właśnie. Spódnica sukienki ewidentnie jest wycięta z prostokątu, bo jest tak charakterystycznie wydłużona właśnie na środku. No i na środku ma też ta sukienka guziczki. Tył jest dosyć prosty, też jest mocno pomarszczony na plecach. Ale talia tutaj nie jest już baskijska, tylko jest to po prostu kawałek prostego materiału. No jeżeli chodzi o spódnicę, to też ona jest wydłużona ku środkowi, co nie ukrywam, bardzo mnie cieszy, bo nie będzie żadnego tam niebezpieczeństwa, że gdzieś tam będę tyłkiem świecić. Materiał, który mam, jest to taki gnieciony welur, czerwony. Widzę, że w kamerze dosyć wydaje się taki bardzo jasny, bardziej w takim ciepłym odcieniu, nawet pomarańczowy, ale w rzeczywistości wydaje mi się, że to jest bardziej taki trochę chłodniejszy odcień, bo jeżeli chodzi o typ mojej urody, ja jestem bodajże latem i lepiej mi jest w odcieniach takich czerwieni, które wpadają bardziej w wiśnie, w bardziej chłodne odcienie, w jakiś tam fiolet. Materiał znalazłam oczywiście w Lumpeksie. Nie pamiętam, ile za niego dałam, ale mogło to być od 4 do 8 zł i jest go naprawdę dużo. Dobra, zaczynamy rysować. Zapraszam. Szablon wykroju stworzę poprzez wymodelowanie podstawowego szablonu wykroju bluzki. W opisie zalinkuję Wam film autorstwa Coraline Street, który pokaże, jak wyrysować taki wykrój na podstawie własnych wymiarów. Miejcie tylko na uwadze, że film jest w języku angielskim. Przerysowuję wykrój bluzki na pergamin, aby nie niszczyć oryginału i móc korzystać z niego wielokrotnie. Zaczynam modelowanie. Rozcinam obie zaszewki, dolną w talii oraz górną na ramieniu. Zaklejam zaszewkę w talii i prostuję linię talii, przerysowując ją w linii prostej. W odległości 19 cm od linii szyi zaznaczam dekolt i rysuję linię odcięcia sukienki pod biustem. Przechodzę do tworzenia talii baskijskiej. Na szwie bocznym odkładam od talii 1,5 cm w dół, a w osi przodu dodaję 7 cm. Łączę te punkty linią prostą i zaokrąglam bok. Od razu dodaję 1 cm zapasu na szef na dole. Zapas u góry dodam później, a po bokach nie jest potrzebny, ponieważ jest już uwzględniony w wykroju bazowym. Zaklejam teraz górną zaszewkę na ramieniu i rysuję dekolt w serek. Głębokie dekolty mają tendencję do odstawania, dlatego projektuję małą zaszewkę zapobiegającą temu efektowi. Po zaklejeniu tej zaszewki linia dekoltu uległa deformacji, więc rysuję ją ponownie. Wycinam element i zaokrąglam dół. Odkładam przód i przechodzę do tyłu. Rozcinam zaszewkę taliową na tyle i zaklejam ją. Przerysowuję zdeformowane linie proste. Przykładam bok elementu przodu i odrysowuję go, aby oba elementy do siebie pasowały. Nie mam 100% pewności, co dokładnie tutaj robię, ale finalnie ma z tego powstać prostokątny element, który będzie pasował bokami do elementu przedniego. Na dole dodaję 1 cm zapasu na szef. Analogicznie jak na przodzie, zapas u góry dodam później.
Na górnym elemencie tyłu odmierzam długość szwu bocznego elementu przedniego i odcinam nadmiar. Dopasowuję przód i tył w ramionach, po czym rysuję nowy, szerszy dekolt na tyle. Przepraszam za ustawienia kamery, która uparcie próbuje łapać ostrość na moich włosach. 5 cm poniżej dekoltu rysuję linię odcięcia. Ten element nie będzie marszczony, natomiast element poniżej już tak, więc muszę go odpowiednio przedłużyć. Przedłużam go w linii prostej dwukrotnie. Wracam do przodu. Mierzę szerokość elementu w ramionach, ponieważ muszę ją zwiększyć dwukrotnie. Szerokość wynosi 10 cm, więc aby uzyskać 20 cm, dzielę element na 5 części. Ostatni fragment, ten przy podkroju pachy, zostawiam w całości. Jego rozszerzanie znacznie utrudniłoby późniejsze wszycie rękawa. Wzdłuż linii dekoltu dodaję 2 cm zapasu na szef, przeznaczonego na dwukrotne podwinięcie. Rozstawiam poszczególne elementy w odległości 2,5 cm od siebie. Wyrównuję dół i od razu dodaję tam 1 cm zapasu na szef. Na górze w ramieniu zauważam, że również dodałam zapas na szef. To błąd. Nie powinnam tego robić, ponieważ podstawowy wykrój bluzki zawiera już zapas na szef w ramieniu. Tak wyglądają wszystkie elementy wykroju góry sukienki. Rękawem zajmę się później. Witam kilka dni później. Musiałam zostawić ten projekt na jakiś czas. Jedna rzecz to dlatego, że nie miałam czerwonego zamka krytego, musiałam go kupić. A druga rzecz, szczerze mówiąc, nie miałam motywacji. Myślę, że to ta pogoda, ta pora roku tak na mnie wpływa, bo nienawidzę listopada. Przychodzę z pracy, jest ciemno i nie ukrywam, ostatnie na co mam ochotę to siadać i nagrywać siebie. Ale myślę, że robię fajny projekt, fajną sukienkę i chciałam go Wam pokazać. Więc dałam sobie ten czas na ten odpoczynek, na rozleniwienie się trochę. Przez te ostatnie dni przychodziłam z pracy, siadałam na kanapie i oglądałam serial. Właśnie. Oglądam teraz One Tree Hill. Nie wiem, czy kojarzycie, czy pamiętacie ten serial, czy w ogóle jesteście tym rocznikiem, żeby go pamiętać. Ale oglądam pierwszy raz binge'uję w zasadzie, pierwszy raz od lat 2000, kiedy oryginalnie leciał. Co ciekawe, jak to oglądałam wtedy, byłam w podobnym wieku, co ci młodsi bohaterowie. Teraz jak to oglądam, jestem bardziej w wieku rodziców tych bohaterów. Prawie w tym wieku. I totalnie perspektywa się zmienia, to jest niesamowite. No ale nie mogę już tego sobie robić. Moje wieczory nie mogą tak wyglądać. Więc doszłam do momentu, kiedy Lucas i Brooke zrywają po raz drugi. Więc myślę, że już skończę. Nie mam ochoty oglądać dalej. Zresztą wydaje mi się, że nigdy tego serialu nie obejrzałam do końca. No ale wracając. Pokażę Wam, co z tej sukienki udało mi się zrobić tak trochę poza kamerą. Wycięłam wszystkie elementy góry, oprócz rękawów na razie. Wycięłam tak, że w łosie materiału układa się do dołu. Też niektóre elementy podkleiłam flizeliną, czyli ten taki rąb na środku podkleiłam flizeliną, ale to jest taka cieńsza flizelina, która rozciąga się w ten sposób. Podkleiłam właśnie ten środkowy element, podkleiłam 2 elementy na tyle i podkleiłam też element w talii na tyle. Niektóre krawędzie też jeszcze dodatkowo wzmocniłam taśmą flizelinową i wzmocniłam właśnie ten element pod biustem. Wzmocniłam też dekolt z tyłu i ramiona z tyłu. Wzmocniłam też dekolt z przodu. To podwinę na 2 razy i w ten sposób wykończę krańce. I podkleiłam też z tyłu, tutaj gdzie będzie zamek. No bo przy zamku zawsze się tutaj jakoś usztywnia, tak? Więc skompletuję ten przód i zobaczymy się, jak będę miała jakiekolwiek efekty Wam do pokazania.
Zaczynam od wykończenia dekoltu na przodzie. Ten element nie będzie miał podszewki, dlatego wykonuję dwukrotne podwinięcie krawędzi do środka i przeszywam je. Podszewką wykańczam natomiast mały dekolt na tyle. Tak właśnie wykończony jest oryginał sukienki i zupełnie się temu nie dziwię. Jest to zarówno najłatwiejsze, jak i najbardziej estetyczne rozwiązanie dla tak niewielkiego elementu. Podszewkę i warstwę wierzchnią zszywam prawymi stronami do siebie, zachowując 1 cm zapasu na szef. Nacinam zakrzywione elementy, aby zmniejszyć naprężenia przy wywijaniu na prawą stronę. Następnie rozkładam element i wykonuję podszycie brzegowe, przyszywając zapas szwu do podszewki w odległości około 2 mm od linii szycia. Zaprasowuję całość i zszywam pozostałe krawędzie bardzo blisko brzegu. Od tego momentu traktuję warstwę wierzchnią i podszewkę jako jeden element. Przychodzi czas na marszczenie dużych elementów przodu w ramionach i dopasowanie ich do tylnych elementów, które właśnie przygotowałam. Wykonuję 2 równoległe szwy pomocnicze na największej długości ściegu w odległości około 5 mm od siebie. Nie wykonuję rygla na początku ani na końcu ściegu. Z jednej strony zabezpieczam końcówki, zawiązując nitki na supeł, a z drugiej chwytam jednocześnie 2 górne nitki i przesuwam po nich materiał, marszcząc go do pożądanej szerokości. Dopasowuję elementy do tyłu. Przyszywam z 1 cm zapasem na szef. Usuwam nici pomocnicze i wykańczam zapas ściegiem zygzakowym. W ten sam sposób przyszywam 2 elementy tyłu sukienki. Przechodzę do połączenia elementów górnych na biuście z dolnym elementem na brzuchu z talią baskijską. Na środku płaskiego elementu, w miejscu ostrego wierzchołka, zaznaczam punkt przecięcia linii szycia w odległości 1 cm od krawędzi. Przypinam górę sukienki tak, aby krawędź dekoltu stykała się z zaznaczonym przecięciem narysowanych linii. Następnie przypinam pozostałą część, w razie potrzeby dodatkowo marszcząc materiał w okolicy biustu. Pod pachami na bokach wykonuję tych marszczeń zdecydowanie mniej. Przyszywam z 1 cm zapasem na szef, usuwam nici pomocnicze i wykańczam zapas ściegiem zygzakowym. To samo powtarzam po drugiej stronie. Przechodzę na tył i przyszywam prostokątne elementy talii na plecach. Teraz mogę zszyć boki sukienki.
Bardzo ważne jest precyzyjne dopasowanie szwów na tych elementach. Zapasy na szew wykańczam zygzakiem i zaprasowuję do tyłu. No dobra, przymierzyłam i co się okazuje? Za duże. Nie wiem, dlaczego się dziwię, bo jakby to jest bardzo dużo nadmiaru materiału, który gdzieś trzeba upchnąć. No ale tak, nawet w pasie jest to za duże, więc co myślę, że zrobię, to na pewno zbiorę troszeczkę, szczególnie tutaj w pasie. Być może na dubelt przykleję w tej części jeszcze jedną flizelinę, żeby się nie rozciągała w ogóle, bo to rozciąganie mi tu właśnie... Myślałam, że to zrobię dla wygody, ale jednak jest to za duże. No i tutaj sporo z tyłu mam tego materiału, fakt nie mogę tego zapiąć i będzie tutaj jeszcze suwak, który trochę to wszystko usztywni, ale i tak wydaje mi się, że tego materiału jest tutaj za dużo. Więc nie wiem, czy w ogóle wszystko to nie powinno pójść bardziej naprzód. Więc chyba co zrobię, to zszyję to jeszcze raz, bo nie chce mi się tego wszystkiego poprawiać. Bo to dużo roboty, nie lubię tej roboty, więc nie wiem, czy po prostu tej części tutaj u góry nie skrócę. I to się wtedy podniesie. O, w ten sposób. Będzie chyba trochę lepiej. No tak, na pewno wszystko jest tutaj za duże. Po wprowadzeniu poprawek całość wygląda tak. Zrobiłam dokładnie to, co zapowiadałam. Zwęziłam boki, dokleiłam drugą warstwę flizeliny na elementy na brzuchu oraz podniosłam przód w ramionach. Jeżeli chodzi o rękaw, to mam szablon wykroju rękawa, który wzięłam z któregoś z wykrojów, które kupiłam. Szczerze mówiąc nie pamiętam, jak się nazywa, ale napiszę Wam na ekranie. A i tak chcę zrobić rozszerzane rękawy, tak zwane bell sleeve, czyli przypominające dzwon, więc przerobię go trochę. Przerysowałam sobie ten wykrój na papier i będę rozszerzać go w tę stronę. Czyli tutaj mamy górę, w zasadzie nieważne, czy to mi się tutaj dobrze styka z tym, co mam, dlatego że tutaj jest i tak pozostawione więcej miejsca, żeby zmarszczyć rękaw i zrobić troszeczkę taką bufkę. Natomiast rękaw będę rozszerzać tutaj. Rozcinam. Rozstawiam rozcięte fragmenty rękawa według uznania. Dla bardziej dramatycznego efektu możecie rozsunąć je jeszcze szerzej. Rysuję zaokrągloną linię dołu rękawa i wycinam element. Zanim zszyję rękawy, wykonuję 2 pomocnicze ściegi do marszczenia w górnej części. Wykrój posiada znaczniki określające początek i koniec marszczenia. Jakimś cudem brzegi rękawa nie pasują do siebie, więc odcinam nadmiar materiału po jednej stronie. Zszywam rękaw i wykańczam zapas ściegiem zygzakowym. Rękawy będą zakończone mankietem, dlatego wycinam 2 prostokąty o szerokości około 10 cm i długości na oko wystarczającej do przełożenia dłoni przez mankiet. Materiał w tym kierunku jest elastyczny, więc nie musi to być bardzo precyzyjne. Zszywam mankiet, obrabiam zapas zygzakiem i składam na pół prawą stroną. Teraz muszę zmarszczyć szeroki dół rękawa i dopasować go do wąskiego mankietu.
Ściągam rękaw, wkładam mankiet do środka i staram się wszystko dopasować. Zszywam elementy ściegiem zygzakowym, ponieważ pozwala on na rozciąganie mankietu, co jest konieczne, aby móc przełożyć go przez dłoń. Nie mam złotej rady na zszycie tych dwóch elementów, po prostu trzeba się trochę pomęczyć. Usuwam nici pomocnicze i wykańczam zapas zygzakiem. Następnie wykonuję wstępne marszczenia w górnej części rękawa. Aby wszyć rękaw do sukienki, górę sukienki odwracam na lewą stronę, a rękaw wywrócony na prawą stronę wkładam do środka. Wykrój rękawa posiada oznaczenia przodu i tyłu. Najpierw dopasowuję szef pod pachą, a następnie krawędzie w obie strony, aż do znaczników marszczenia. W razie potrzeby dodatkowo ściągam rękaw u góry, aby idealnie pasował do otworu. Przyszywam rękaw z 1-centymetrowym zapasem na szef i wykańczam zapas ściegiem zygzakowym. Wycinam elementy spódnicy. Będzie ona bardzo szeroka, dlatego postanowiłam wykorzystać pełną szerokość materiału. 150 cm na przód i kolejne 150 cm na tył. Tył sukienki nie posiada talii baskijskiej, a wydłuża się ku dołowi, dlatego dla uproszczenia wklejam Wam na ekranie schemat oraz wymiary, według których wycięłam te elementy. Zszywam boki spódnicy, pamiętając, aby włos materiału był ułożony w tę samą stronę i skierowany w dół. Teraz te 3 metry materiału muszę zmarszczyć i dopasować do obwodu talii sukienki. To naprawdę żmudna praca. Zaczynam od dopasowania bocznych szwów spódnicy do bocznych szwów góry sukienki.
Następnie dopasowuję środek spódnicy, który wcześniej sobie oznaczyłam, do wierzchołka talii baskijskiej oraz końca obu elementów. Przyszywam z 1 cm zapasem na szef, zachowując ostre zakończenie talii baskijskiej i wykańczam zapas ściegiem zygzakowym. Mam już wszystko zszyte i teraz wykończę sobie dół. Może na początku zszyję tylko tutaj trochę na tyle, żeby już dół wykończyć jako całość. Dół wykończę sobie inaczej niż zwykle. Nie będę robiła jakiegoś tutaj podwijanego brzegu. Wykończę dół lamówką, wcześniej przygotowaną lamówką. Mam nadzieję, że co najmniej 3 metry tutaj tej lamówki jest. A to dlatego, że ta sukienka, ta spódnica, mimo że tu jest dużo materiału, no to wisi dosyć płasko. Dlatego ja chcę ten brzeg troszeczkę podnieść, nadać mu trochę struktury. I zrobię to tak, że lamówkę sobie rozłożę, przyszyję ją do tego krańca. Potem jak będę miała przyszyte, odwinę sobie to wszystko do środka i jeszcze raz od tego drugiego brzegu lamówkę przyszyję. I tu będzie trochę więcej struktury, bo to jest bawełniana lamówka, więc jest trochę sztywniejsza. Mam nadzieję, że to tą spódnicę troszeczkę odbije, że tak powiem, od nóg, nadaje trochę więcej objętości. Przyszyłam zamek kryty poza kamerą. Tutaj na górze przyczepiłam też taki haczyk, żeby się lepiej zapinało. Co ciekawe, zawsze jak przywam zamek poza kamerą, to wychodzi on dużo lepiej. Co jeszcze zrobiłam, to przyszyłam te dekoracyjne guziki na froncie. Brakuje mi jeszcze jednego, ale pokażę Wam, jak je zrobiłam, bo kupiłam sobie kilka akcesoriów do robienia takich guzików samodzielnie. Mamy taki szablon w tym zestawie i na podstawie tego szablonu wycinamy sobie kółeczko z materiału. Następnie to kółeczko wsadzamy w odpowiedni rozmiar naszego guzika tutaj i dopychamy tą częścią. Okay. Potem ten materiał wkładam do środka. Zakładam ten zatrzask z dziurką. I następnie wkładam tą górną część. Tutaj albo młotkiem, albo czymkolwiek dopchnąć. I wyjmuję. I jest guzik. Zrobię jeszcze 4 takie, bo potrzebuję jeszcze jednego u samej góry na froncie i po 2 na rękawkach. Przyszycie guzików to już absolutnie ostatni etap szycia sukienki, dlatego dziękuję Wam za obejrzenie filmu. Jeśli to, co robię, Wam się podoba, koniecznie zostawcie lajka i zostańcie ze mną na dłużej, subskrybując kanał. Życzę Wam wesołych, spokojnych świąt oraz dużo pomyślności w nowym roku. Ja sama postaram się w nadchodzącym roku dostarczyć Wam kolejne ciekawe projekty. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!